Gbɛhei komɛi ni jeee gbɔi agbɛhei ni. Gbɛhei komɛi. Ejaakɛ maŋ fɛɛ maŋ yɛ talɔi. Maŋ yɛ talɔi. Talɔi ji akutsei, lumɔyeli gbɛnai, kɛ agbɛnɛ nibii ni sa feemɔ, kɛ nibii ni esaaa feemɔ, kɛ agbɛnɛ kɔŋtɛ ni atswa maŋ ma nɔ. Kɔŋtɛ ni atswa, no ji maŋ talɔi. No hewɔ ni obato awuba yɛ biɛ, okɛɛ oye, ona afii 5 yɛ Ga, ona afii 10, esa ni oye MP. Kɛ eshɛ afi lɛ, lumɛi ni yɔɔ, ole nɔkwɛlɛ nɔkwɛlɛ. Ole nɔkwɛlɛ nɔkwɛlɛ. No hewɔ, kɛji bo ohiɛ gbɛnaa ko akɛ MCE, ni jeee shikulɛnyo ji bo lɛ, kɛji eshɛ afi loo eshɛ sane ko, bei ba he ko, loo tɔtɔmɔ ba he ko ni esa ni amɔ naa, no lɛ maŋ talɔi, te obaamɔ naa oha tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ ayafee assembly elections. Kɛ otee Kinka, otee Bukom, wɔshia tee Bukom. Otee Teshie Tsuiblɛo, Ashitey Akomfra, otee Lako, otee Nungua Bɔkete Lawɛ, kɛ nɛkɛ Ga akutsei akutsei nɛɛ fɛɛ, mɛi komɛi ni jeee shikwɛɛbii ji amɛ, amɛkɛ shikulɛ miiplay. No hewɔ kɛji bo, awo bo assemblyman, ni akutso lɛ ni oyeɔ assemblyman yɛ mli lɛ, ole bɔ ni afee ni ato akutso lɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ mɛi ni yɔɔ akutso lɛ mli lɛ, ole amɛtsui naa nii. Kɛ agbɛnɛ wɔkusum bɔ ni eyɔɔ lɛ. Kɛji bei eba mɔ ko kɛ eŋa teŋ ni obaamɔ naa, te ole ni obaamɔ naa tɛŋŋ? Ole mɔ ni haa gbala, ole mɔ ni heɔ gbala nii. Gbala diɛŋtsɛ ole nɔ ni atswaa ma nɔ. Hewɔ bo ni jeee shikwɛɛnyo ji bo, ni naagbee ba mɛi komɛi aweku mli, te obaamɔ naa okɛɛ tɛŋŋ? Ona, no hewɔ wɔ Gamɛi wɔfeɔ. Hewɔ gbɛhei komɛi, MP, MCE, assemblyman, jeee gbɔi anɔ ni. Nyɛfainɛ, kpekplewonu, kaaho kpekplewonu ma shi. Ni akɛ ato efɔ̃ nɔ ni atsɔ. Ayɛ shia pɔtɛɛ ni akɛ tsile yitso lɛ yaa. No hewɔ ni bo oba ni okɛɛ obaahi maŋ mli etsɛ. No hewɔ bo oyɛ gbɛ ni otsɔɔ kpekplewonu lɛ. Tsile yitso lɛ, mɛni ka mli okɛbaawo, ŋmɔ lɛ ni akɛyaa. Fine. Maŋ fɛɛ maŋ gɔɔ yɛ klotia. Ni obato wɔ. Ni atere maŋtsɛ ni aya. Ni okɛɛ bo obaatere eyitso. Ole gɔɔ mli. No hewɔ Gamɛi wɔkɛɛ gbɔtere gbonyo yitso. Gbonyo yitso lɛ gbɔtere ni ŋmɛnɛ. Obaana akɛ mɛi komɛi ni ba ni jeee shikwɛɛbii ji amɛ ni amɛkɛ wɔ miiplay lɛ. Anaa shikulɔi komɛi ni amɛnyiɛ amɛmusu sɛɛ. Hɔmɔwɔlɔi. Hɔmɔwɔlɔi komɛi ba amɛnyiɛ amɛsɛɛ. Shi mikɛɛ nyɛ, mikɛɛ gbɛnai komɛi ni shikwɛɛbii anɔ ni. No hewɔ agbɛnɛ kɛji nɛkɛ gbɛnai nɛɛ, ni mɛi komɛi jɛ shɔŋŋ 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 amɛbato wɔ. Ona, ni eba, eye nɛkɛ gbɛhe nɛɛ, mɛni ji suɔmɔ ni eyɔɔ kɛha maŋ? Kɛ ŋa shɛ shɔ ŋa tsitsi. No hewɔ kɛ eha nii ebaaha lɛ kɛkɛ. Kɛ maŋ jwa hu jeee he sane. Ejaakɛ jeee biɛ ejɛ. No hewɔ kɛ maŋ jwa kɛ ewo epoto maŋ to eya. Shi kɛ bo shikwɛɛnyo ni obaye nakai gbɛhe, ni maŋ jwa abaajɛ lɛ ebaasɔ nyɛhe. Abaajɛ ebaasɔ naa he. Ni bo hu ni ole akɛ abaajɛ lɛ ebaasɔ nyɛ kɛ onaa he. Ofeee nɔ ni afeee. Nii ni afeee, ofeee. Ejaakɛ Gamɛi akɛɛ kɛ too yaye nii lɛ nuŋtsɔ ajɔɔ. No hewɔ kɛ oye MCE, oye assemblyman, oye MP, ni ohi shi jogbaŋŋ ni oju, ofee nibii ni esaaa, abaajɔɔ nyɛ, abaajɔɔ naa, abaajɔɔ nii. Ni bo hu ole akɛ abaajɛ bo lɛ, bo hu ofeɔ nɔ ni sa. Shi mɔ ni jeee shikulɛnyo ni lɛ, ebaahi shi kɛtsɛkɛtsɛ, ni ebaaha nii, ebaaye kɛ eniji 10. Ona, ekɛ eniji 10 baaye. Eniji 10. Kɛ eye eta, nyɛkpaa shi nyɛkwɛa. Kɛjɛ blema, gbɔi ni baye MP kɛ MCE lɛ, nyɛkwɛa akɛ he ni amɛbaye, amɛyɛ jɛi lolo lolo. Nyɛkwɛa akɛ amɛyɛ jɛi lolo lolo. Kɛ eye gbɛ ni eya machine yɛ maŋ, eya machine, nyɛfainɛ nyɛkwɛa akɛ kɛjɛ be ni 1992 ni wɔkɛ constitutional rule ba, gbɔi ni baye MP kɛ MCE kɛ nibii lɛ, he ni amɛbaye yɛ, kɛ Osu amɛbaye yɛ jio, he ni amɛbaye yɛ, Teshie amɛbaye yɛ jio, ni nakai gbɛ nɛɛ amɛhiɛ dɔŋŋ, amɛyɛ jɛi. Ani amɛyɛ jɛi? Ni nyɛkwɛa akɛ shikulɔi hu ani amɛyɛ jɛi lo? Shikulɔi yɛ jɛi, shi mɛi amɛtee. No hewɔ amɛbaaya. No hewɔ miikpa nyɛ fai. Wɔkanyɛ akafɔte asɛɛ. Kɛ mikɛɛ kafɔte, ni kɔɔyɔɔ miitswa lɛ, ni wɔsɛɛ wɔnaaa lɛ. Buulu pɛ sumɔɔɔ enyɛmi nɔyaa. Kɛ onyɛmi tee nɔ, ni bo oyeee eko diɛŋtsɛ, owekunyo ko baaye eko, omaŋ baana he sɛɛ. No hewɔ wɔkpa nakai nibii lɛ ni wɔnyiɛ wɔmusu sɛɛ, ogbɔ nɛɛ baaha mi contract. Ebaagbele gbɛ eha mi, osusu okome po nɔ he, bo onyiɛ sɛɛ. Ni lɛ hu ni ele akɛ ebaaha bo contract ni onyiɛ sɛɛ hewɔ, baafee eko ebaaju. Kɛkɛ akɛ gbɛ maŋ shi, hewɔ kɛ akɛ shika ko jɛ he ko ni akɛbaatsu maŋ he nii, Loo akɛ afee nɔ ko tamɔ scholarship. Ni kɛ bo oha gbɔi yɛ MCE, ni scholarship eba jɛi, ekɛbaaha bo, ekɛbaaha obii. No nyɛkwɛa akɛ he ni jeee shikulɛ yɔɔ MCE kɛ nii yɛ, shikulɛ nyɛɛɛ aha amɛ scholarship. Abaakɛɛ wɔ, shikulɛ nyɛɛɛ aha amɛ, ni scholarship yɛ jɛi. Agbɛnɛ wɔkɛ shika baa jɛi ni akɛfee development. Ehewɔ development lɛ blɔfo amɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ opportunity cost. Opportunity cost. No hewɔ mɔ ni jeee shikulɛnyo ji lɛ, ele nɔ ni ehiaa fe enyɛmi. No hewɔ kɛ shikulɛnyo ji bo lɛ, opportunity cost lɛ blɔfo wieɔ, ole akɛ esa ni afee nɛ, esa ni afee, dani afee nɛ. Amɛle. No hewɔ mikɛɛ nyɛ bianɛ Ga fɛɛ ekpɛnsɛŋ, stagnant, nɔ ko nɔ ko yaaa nɔ. Hewɔ be eshɛ ni esa ni wɔhe lɛ shi. Shi kome ekoŋŋ nyɛ awa kpa. Maŋ mɛi legislator kɛ maŋ Peggy, Yehowa ajɔɔ amɛ. Babaoo, nɔ ni mikɛɛ Yehowa ajɔɔ amɛ. Amɛna shɔŋŋ ni etsɛ akɛ esa ni amɛwa mɛi komɛi abii kɛya school. Wɔkata shi ni amɛbii lɛ batsɔmɔ MCEs, MPs, no shishi ajiɛ. Etsɔ chief executive officer, bɔ bi lɛ etsɔ painter. Etsɔ nii nɛɛ, cleaner, messenger. Nakai nibii esa ni etsake. Nyɛfainɛ nyɛwa wɔbii aya school waa. Lɛɛlɛŋ awo bii aya school. Shi agbɛnɛ atsɔɔ nɔ ko opportunities. Kɛ gbekɛbii lɛ gbe school lɛ naa, Ga onukpai ni tara gbɛhe gbɛhe lɛ. Ofainɛ, kɛji ekolɛ okɛ Gamɛi wo nitsumɔ mli ni abaawie lɛ, akɛɛ ajie fufui ŋkpɔ. Kpɔ kɛ baalɔ saŋ jieɔ. Ni esa ni mɔ ko ni jɛ Upper, nii nɛɛ Upper West ko yiteŋ kpokpaa nɔ ni elɔ mɛi ewo nitsumɔ ko mli. Elɔ mɛi ewo nitsumɔ, emaŋbii ni elɔ amɛ ewo nitsumɔ ko mli ni awie lɛ. Ekɛɛ oo, esa ni ekɛ amɛ awo mli, ejɛ lɛ nɔ amɛbaana yɛ. Shi Gamɛi nyɛmiifee nakai. Gamɛi miifee nakai, mikɛbaawa biɛ.